Бу ат сылгыны күрежи хөгөйү боллагана ологор үңү оңостон. Маны белетен Мариялах Прокопай сипсептер сыспай селләгы ытыгылан манылан иден. Саха төрөт үгәһин күннәгы олохтургар илҗә сылҗар намулугун камагаттан эйлеген бир жоһун маны ыгала боларлар. Онна кине алаяк түкшү бу персональный выставкалар алдына. Иге мандык яна тахандык тутан кырдата жамбо нахашеде мандык йөрәннебет әмтәннебет сүйөкбет тохтата жам короче әмтәннебет бу хамай кие бу таңгырага тарбагат бу тутар тугар ипе айылга бит жагыйбет огодон сиеле сигейде сами әмтән